lam hta galaw lu na lam grai e, n loi ai. Dai n loi ai hpe anhte gara hku galaw na, ndai hpe dai ni anhte yu mat wa ga, ngu na tsun yu ai. Dai loi gaw mi tsun ai hte maren e, ndai tsawra myit ngu gaw action re ngu hpe Yesu gaw kaja shamari ga shadawn e tsun mat wa ai. Kaja shamari hta anhte yu ga yang e, mi na wa tsun sai le e, n htum n wai asak lu hkra gara hku galaw na, dai loi Yesu gaw mi tsun ai e, Karai Kasang hpe tsawra na e, n-gun lagaw, myit masin mahkra hte e, ndai myit mang ai mahkra hte, kraw lawang mahkra hte tsawra na, ngu jang, na htingbu wa hpe na hku hte maren. Dai loi ya ndai gaw, ndai tara sara wa gaw e, nye htingbu wa kadai rai ta, nga i shi gaw san ai hku rai nga. Dai loi Yesu gaw, Samari e, kaja Samari mau ni hpe tsun ai, damya hkrum ai, i shawng na hkinjawng wa gaw, laban shani rai nga i, hkinjawng wa gaw, dai shani tara hku na gaw bungli n mai galaw ai, dai majaw shi lai mat ai. Ngu jang, Lewi masha mung dai shani wa laban rai jang, bungli n mai galaw ai, lai mat ai. Tara hkan ai rai nga ndai ni. Ndai tara hkan ai ni hpe Yesu gaw, ndai wa amat jaw ai n rai nga. Zat kawng shanhte n rai mat nga ndai wa. Zat kawng gaw e, tsawra myit hte ndai lajang ai Samari wa rai nga, zat lai gaw. Dai majaw ndai Samari wa hpe lam hpe yu shaloi gaw e, ndai gaw, langai mi mung dai lam sa wa yang, dai wa kaw du na shi hpe mu jang, da yaw, shi hpe mu ai, mi na ni mung mu ai rai ting lai mat ai. Ndai Samari masha wa gaw mu jang da, matsan yu dum ai hte, matsan yu dum ai e. Ya dai ni anhte ndai mabyin ni hpe yu loi e, masha shada byin wa ai hpe e, yu na anhte myit hta matsan yu dum ai gaw kadai kaw mung byin ai. Dai baw shawng daw ngai tsun da sai e, Karai Kasang gaw tsawra ai wa rai e. Image of God ngu gaw, anhte masha hta yawng bung ai gaw, ndai love i tsawra ai myit rai. Yawng gaw rawng ai i, ndai gaw, shinggyim masha ngu sai kaw na i, anhte san shawr san chyang i, makam masham i, yawng hta n lata ai gaw, yawng bung ai gaw, tsawra myit, myit masin re ai. Dai majaw, ga shawng i, ya dai ni anhte Yahkai kaw byin ai, i, anhte myit n pyaw ai, i, Afghanistan hkan byin ai, anhte myit n pyaw ai, i, Italy kaw i arum ra si mat ai COVID-19 a majaw anhte myit n pyaw ai. Dai hte maren, dai ni anhte Myen mung kaw byin ai mabyin masa ni hta mung i, anhte ga shawng i, anhte Kachin ni i, lai wa sai 8 ning hta, majan bai byin na, hpyen hprawng hpawng na matsan mayan byin gaw, mungkan ting, anhte ni hpe i matsan dum ai le i, rai matsan dum ma ai. Ning re hpe anhte yu shaloi gaw, ndai myit ndai i, ndai Samari wa mung i, mu jang da matsan yu dum ai ngu i. Dai majaw, matsan yu dum ai gaw yawng hta, byin nan byin ai i 100% ndai gaw mai byin ai, i shi a emotion langai mi re. Ga sha anhte i yup shin kan yu na hkrap ai i, minta mintami wa hkrap ya, anhte mung hkan hkrap, myit hta hkra ai ndai emotion rai nga. Dai majaw, ndai gaw yawng kaw mai byin ai, i, shi a ndai lamang langai mi re. Rai timung, ndai second step gaw loi yak wa sai. Shi gaw ndai gaw tsun ai i, mu nna da i, ndai i, matsan yu dum ai hte i, second step gaw sit sa wa nna da sit sa ai. Shi tsap na i, ndai damya hkrum ai Yuda masha hpe shi mu na matsan dum sai. N lai mat ai i, sit sa ai. Step langai mi i shi sa mat ai. Ndai gaw anhte loi yak sai. Ya ga sha anhte ya COVID-19 i, ya, volunteer. Ya anhte gaw malala laja lana si e nga ya, nga yang gaw volunteer mung anhte gaw grai law wa. Rai timung, kaja wa si sai nga sai kaw na gaw i, hkying hku, tsa kaba hku si sai kaw na nga volunteer mung ngai yu yang gaw, hpang tum gaw i, tsi rung kaw nga ai tsi rung sara wun sara ma ni hta lai na kaga kaw nau nga na n shadu ai. Shanhte mung lit nga majaw i, shanhte ni gaw ap nawng ra sai i. Kaga shinggan kaw na sa na matu gaw, i, ya anhte grai yak nga ai i, ndai gaw. N yak i, ndai gaw, gwi gwi ai hpan mung n rai nga. Tsun mayu gaw, sit sa wa ai. Step langai gaw, matsan dum ai myit gaw yawng hta nga sai. Rai timung, sit sa wa ai, shawng de sit sa wa na ngu ai, ndai gaw masha yawng yawng kaw ndai gaw n nga. Dai majaw, tsawra myit ngu gaw, gwi ai ngu hku pyi, ndai gaw anhte mu lu ai. Shi sit sa wa ai. Ngut jang e, step masum gaw, shi a nma hta namman hte tsabyi ru jaw nhtawm ahkyen kayawp ya ai. Ndai mung, n loi ai hku rai nga. Sit sa, nkau mi gaw, sit sa ai hte, ya dai ni sa hta, dai ni gaw, dai ni na mungkan gaw, mani hpa pyi galaw ai, accident byin jang masha garai n dum na selfie shawng kayat na e, ntsa de naw shangun ai e, dai hku, bungli ni mung dai ni grai nga ai hku rai nga. Da ndai mung e, htu dap bungsa kayat na matu n rai nga. Nkau mi gaw sit sa ngu gaw dap bungsa kayat na matu e, nau gaw sit sa sha ngu gaw dap bung yat na matu e, grau nna sat su mayu na sa gaw n rai nga. Matsan dum ai myit hte shi sit sa nna she, namman hte tsabyi ni hpe ru jaw na ahkyen kayawp ra, tsun mayu gaw shi hpe lajang ai. Ndai asit mung n loi lu. Ya anhte Myen mungdan hkan gaw i lam a accident byin jang, ngai myit htum myit ru di gaw dai rai nga. Tinang myit hta byin jang, kaja shamari mau hpe galoi mung dum ai. Yen gaw n mai, n yen na sa galaw jang mung e, amu pat na gaw dai. Nanhte Japan hkan pyi naw e, galaw nga jang majoi n mai sa nga gaw e, marawn wa jang pyi shawa sha katut ai nga ni tsun wa ai e. Dai gaw, ndai daw, ndai hpe gaw, i a shamari gaw, galaw hku rai nga, sit sa wa ai. Nma hpe, i, ndai tsabyi ru bun na i, namman hte i, ndai nma hpe i shi hkuyawp ya ai, ngu na tawn da n re lu ya, tawn da n re. Dai tsawra myit n-gun ngu, gade ram ngu gaw i, dai rai nga, matsan dum ai, sit sa ai, ana hpe hkuyawp ya ai, ngut jang, lawze hta mung dai wa hpe shajawn nhtawm, mi gaw shi jawn na rai nga. Rai yang gaw, ndai nma lu hpe shajawn ai. Ndai tsawra myit a ashing rai nga lu dai rai, action rai nga, shajawn ai. Shajawn nna manam nta langai mi de woi sa wa ai, da i. Dai yang e, hpang shani e gumhpraw lap lahkawng shaw nna dai manam nta madu hpe ya let tsun wu ai gaw, manam jarawp de mung woi sa lu ya, ndai wa hpe yu lu jang ya e, shi gaw bu gaw masha rai nga. Dai majaw, shi ndai hpe gan tawn da na yu lu jang ya e, hpa n daw lu ya, ya anhte labau hku yu ga nga yang gaw, Yuda ngu ni gaw, ndai kaga amyu ni hpe manu mana yu kaji gaw lawm ai, masha jahpan kaw pyi n bang ai. Ga shawng e, ndai Samari ngu mung shanhte yu kaji ai amyu langai rai nga, shanhte masha jahpan kaw n bang ai. Ya Israela masha ni dai ni du hkra re lu ya, kaga anhte nga man ni masha sawn ai n re shanhte. Ngai kalang mi lai wa sai hka 7 ning ram hta rai sai ye. Israel ramma langai mi, tourist langai mi hte, ngai nta e ndai hkying 2001 ning rai nga, ngai ndai Myitkyina ginwang border kaw galaw nga dan na, shi hpe woi yup woi sha na, ndai shi gaw ndai manau sa rai nga, ngai shi na wan ga, na she, shi na e, shi Israel re nga yang ngai mu tsun sai de e, Abraham, Isak, Yaku gaw anhte kawa re, ngu na e, tsun yang shi ngai hpe grai pawt ai. Lungnu lata ladawn na e, nang na n-gup Karai Kasang hpe shut ai na. Hpa seng na nanhte Abraham, Isak, Yaku, nanhte hpa, nanhte kaji kawa hpa seng na byin ai. Anhte gaw Dawi, Yesu hpu, Yesu hpe kam ai majaw byin ai, ngu hpe tsap kaw n hkap la ai shi. Dai rai nga, shanhte gaw anhte nga mai ni hpe masha pyi n shadu ai. Dai majaw, ndai Samari ngu hpe mung shanhte gaw masha jahpan kaw n bang ai. Dai wa she shi hpe e tsun nga yang gaw, Samari masha dai ram rai tim, Yuda ni katu cham u ga ngu shi mai wa ma dai rai nga. Rai timung, tsawra myit gaw, hpyen ngu ai e, ginhka ngu hpe shi gaw magap kau ai. Dai majaw shi gaw tsawra matsan dum ai myit hte, sit sa ai, hkayawp ya ai, nna hpe e, hkayawp ya ai, lawze kaw shajawn ai, manam jarawp de woi wa ai, ngut jang e, ndai e, nang hta jan ma ai made gaw ngai bai wa jang shi hpe wa wa na de ai, ngu wu ai. ndai gaw anhte shinggyim masha ni kadai n lu galaw hku ni rai, ngai n lu galaw e. Cycle accident byin ai masha hpe htaw na, tsi rung kaw kalang wa bang ga ai. Rai timung, maw, ndai gaw nang tsi tsi u yaw, ngut jang tsi rung kaw na pru wa loi, ma ai tsi jahpung ai hpe wa jaw na, ngu ngai gaw n tsun ga yu shi ya du hkra. Accident byin ai masha hpe marai mali, manga hpe htaw bang na, tsi rung kaw wa sa ga ai. Rai timung, maw, ndai de tsi yaw gumhpraw ma n lu jaw da ai. Amu pat na tsang na ngai pyi naw, ndai kadai mu ai lu mu ai wa hkan nu na woi htaw sa ai madang sha rai nga. Dai majaw ngai hkawm yang e, ndai nye shawng gaw accident byin na ngai hpe tsang ai e, kaja shama ni hpe galoi madum ai. Dai majaw, ndai mi tsun ai e, tsawra myit ngu gaw e, htaw da hta de Karai Kasang hpe tsawra na tsun na loi ai daram, ndai ground gaw e, ground gaw, anhte shada da ndai galaw na grai yak re law. Ya ndai Samari grup wa lu galaw gaw love rai nga, tsawra matsan dum ai myit hte, jan na bai wa na e, tsun da na shi pru mat wa ai. Ndai mau mi gaw, ndai kaw htum ai loi, Yesu gaw ndai tara sara wa hpe san ai e, dai masha masum hta na damya hkrum ai wa hte htingbu daw ai wa gaw kadai mahtang rai ai ngu nna myit n ta ngu nna, htan wu ai e, san ai. Ndai masum e, hkinjawng wa, Lewi wa, Samari wa, ndai masum, htingbu, ndai wa a htingbu kadai rai ta? Ngu le gaw, dai tara sara wa gaw, dai wa hpe matsan dum ai wa rai nga ai, ngu wu ai da. Samari masha hpe tsun ai rai nga. Dai le Yesu ga hkaw mi shi hpe jahtum tsun dat ai. Yesu gaw, nang mung dai zawn wa galaw u, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai ni anhte e, tsawra ngu gaw action lawm ra ngu hpe Yesu nan e, ndai gaw tsun sai ga rai nga, action lawm ra ai. Nang mung dai zawn wa galaw. Dai ni anhte n lu galaw ai. Anhte ndai daw hpe anhte sung sung tsun nga yang gaw e, hpung magam gun ni mung n lu galaw ai, hpung masha ni mung n lu galaw ai. Dai ni grai grai hkyik ai e, lamik kumla galaw ai sara ni e, grau tsawra myit grau mat ai re lu dai ni. Ngai e, America kaw manu mana, healing power lu ai nga ai, sara wa na hkaw tsun ai crusade kaw kalang mi sa da, manu mana pawt ai wa he rai nga. Ndai zawn ai ni hpe anhte e, Mother Teresa zawn ai ni hpa e, ndai mying mang kaba ai, rai timung, yu htaw matsan masha ni hpe tsawra myit hte tatut lu galaw ai. Hpang htum e yu, ndai ni she mying kaba ai re. Ndai zawn ai ni she e mungkan de e, ndai national e, ndai India mungdan na e, zapana e, ndai funeral service hku e, galaw ya ni hpe anhte yu loi gaw, tsawra myit hte galaw ai bungli, dai ni anhte hpung hkan e galaw taw nga ai, asuya bungli mi galaw law, hpung kaw mi galaw law, tsawra myit hte galaw bungli gaw, anhte hpe galoi mung e sharawt ya. Ya dai ni anhte nawku hpung ni hkan ngai yu loi, nkau mi e, tsawra myit hte bungli n lu galaw ai, tara hte galaw ai e, tsawra myit mat ai ni rai nga. Ndai zawn ai ni hpe anhte yu loi gaw e, dai ni ndai kaja Samari hku Yesu tsun ai gaw, Karai Kasang hpe anhte lu tsawra ngu lu tsun timung, kraw lawang myit masin mahkra hte tsawra timung, na htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang gade ram tsawra ai. Ya ndai gaw, Samari e mau mi gaw, tinang man hta byin hkrum hkra nga ai mabyin masa ni hta tinang n mai yen ai. Anhte tsawra myit hte galaw ra ai, daw jau ra ai, law law e, dai byin ai. Anhte dai ni ga shangun e, nawku hpung ni majan nhpan byin wa loi, nawku hpung ni gaw, hpyen yen e seng ai e, hpyen yen gaw n tara ai hku, zingri zingrat hkrum ai ni nga jang, anhte nawku hpung ni shang lawm na tsap ai. Ndai gaw mung masa n re gaw, ndai gaw e, Karai Kasang a bungli she re. Ning re hpe dai ni anhte e, tsawra myit ngu gaw action re ngu e, ndai hpe dai ni Yesu gaw asan sha htawng madun ai gaw, ndai shi tsun ai mau mi ni hta kaja Samari lam mu lawm ai ngu hpe, ndai galoi mu matsing da ga e, npawt nhpang gaw e, yu nna matsan dum ai myit rawng ai ngu hte hpang ai. Dai kaw na gaw, nma kayawp ai, lawze za shajawn ai, manam jarup hta wa bang ai, Jarik hpe ma yang pyi naw jaw na, mi mu jaw da gaw, jan ma yang bai jaw na. Tsawra myit ngu gaw, limited n nga i, shi unlimited rai. Galoi mung shadawn sharam ngu ai i. Ya anhte kanu nhtoi ni du wa na, kawa nhtoi ni du wa na, tsawra myit rai nga i, kanu kawa ni a tsawra myit ngu gaw limit n nga ai. Kashu kasha ni ntsa hta i, ba ai ngu n nga ai i, ndai i, manawn masham ai ngu n nga ai. Galoi mung i, gara hku jaw ya na, i, ndai, pe sat hten i, ndai rai nga. Dai ni Karai Kasang a tsawra myit mu i, tinang, dai majaw tsun ai i, tinang hpe chyeju jaw na wa bai nhtang jaw na i hpe tsawra ai hta, tinang i lu la na myit mada wa hpe tsawra ai ndai grau kaja nga nga Yesu tsun ai ni dai rai nga. Dai majaw, tsawra ai i myit ngu gaw action ngu hpe ndai hpe tsun mayu ai. Dan na i ndai i tsun mat sai i ndai, mat mat ai shadang sha wa rem rang mung action rai nga. Ndai mung Yesu tsun ai ga shadawn rai nga i, ndai kasha wa i, man naw mahtang, kanau mahtang wa i dam mat ai. Kawa gaw galoi mung i shi kasha wa na hpe la ai. Dai majaw kasha wa ai hte shi, oh, ya nang du sai i ngu hku n re i, kasha wa ai hpe kagat tau la na, hpum la na i, kasha mung myit malai lu na wa rai nga. Dai majaw, shi kawa hpe ndai i, bungli galaw na matu i, ndai i, tsun mayu, kawa hpe, kawa nta bungli galaw na matu shi wa rai nga. Rai timung, nye kasha gaw nye kasha sha re i, bu hpun ni jahpun ai i, captain ni, ta chawk ni i, sinyin i, dressing ni yawng galaw ya ngut jang, i, dumsu uloi ni i, sagu bainam ni sat na poi galaw ya. Ndai tsawra myit ngu gaw i, mara yawng hkra hpe magap kau lu ai. Nang gade mi shut yang shut, gade mi ninghkap yang ninghkap. Dai ni kanu kawa ngu dai rai nga. Anhte kashu kasha ni gade i n hkru timung, galoi mung welcome sha rai nga. Dai men Karai Kasang mung anhte shinggyim masha ni gade n hkru na i gade mi lam dat mat timung, hpang jahtum myit malai hte wa yang gaw, shi galoi mung i welcome rai nga. Dai majaw Yesu hte i ndai wudang hta jen hkap ai damya lahkawng kaw na i, langai wa gaw, Madu e, nang sumsing mungdan du yang ngai hpe dum rit, nga na i, yin la hte nan pyi naw i, nang dai ni ngai hte Paradisu kaw rau rai sai, ngu i, ndai hpe anhte yu yang, tsawra myit ngu gaw i, anhte matu jeyang hkat na lam n nga ai, i, anhte matu i, ndai manawn masha na lam n nga ai. Dai majaw, ndai action ngu ai ndai hpe dai ni anhte sa na matu, kasa Pawlu gaw, shi hpung de wa ten hta, nawku hpung ni hpe tsun ai gaw, madung gaw ndai rai nga. Ndai tsun mat wa ai lam hta anhte ga shadawn i, Roma mying e dahpawt ngai tsun sai, Roma laika kaw mung i, tara hte tsawra ai ngu gaw, shi shingtaw ai, tsawra ai myit hte anhte kadai n mai jahkang kau ai. Nang sha tsawra nga jang, anhte galoi mung ni ai. Ndai hpe kasa Pawlu gaw tsun ai. Ndai gaw, Korinhtu hpung masha ni hpe tsun mat ai hta mung i, ndai rai nga. Korinhtu hpung masha ni makam masham rai nga i, rai timung, tsawra myit n nga wa ai ten hta, shi shadum jahprang ai. Ndai Korinhtu hpung masha ni hpe anhte yu shaloi i, ndai gaw anhte daw kaji 12 gaw, hkum shan, daw shan ni law law anhte re ndai gaw n bung ai, rai timung, ndai hpe anhte shup i, kadai mung kadai i, lagaw lata lamyin baw na madi i, shachyaw da ai. Dai majaw n bung ai anhte daw shan ni shachyaw da ai i, ndai hkumhkrang re majaw, anhte i, kadai mung kadai ang ai bungli galaw na, hkumhkrang ndai hkrung na matu anhte galaw ra ai lam, nawku hpung hpe anhte gaw i, yawng tinang she ahkyak ai, tinang she i grau ai ngu ai, n mai tawn ai lam i, kasa Pawlu gaw nawku hpung sha hpe sharin na i, daw kaba 13 gaw, tsawra myit hte seng na i, ndai gaw, ndai shi lam masum hku na tsun da hpe i, dai ni, ndai action daw hta i ngai i tsun yu ai, hpa majaw yang she, ya dai ni anhte mung i, ndai i, ABC Japan ngu nna anhte nawku hpung baw de na anhte sa wa sai re majaw, anhte a i ndai nawku hpung hpang wa kaw na, anhte a foundation gaw i ndai love, tsawra ai ngu hta ngang ngang chyu hkun yu i. Dai majaw ndai gaw anhte yu ai shaloi gaw i, ndai Korinhtu laika i, 1 Korinhtu, ndai shagun dat ai laika gaw, daw kaba 13 gaw yu shaloi gaw i, daw kaji 1 hte 3 gaw, tsawra myit i gade ram ahkyak ai ngu ai hpe i ndai primacy of love ngu ai hpe anhte mu lu ai. Gade ram ahkyak ai ngu gaw, tsawra myit n lawm yang i, nothing i, alaga re da yawng hta i. Ngai gaw masha a ga hte lamu kasa ni a ga amyu myu hpe chye tsun rai timung, tsawra myit n rawng yang gaw, mahku rawng ai sumseng hte ngoi gara ai shump sheng sha ngai rai nga nngai. Ngai myihtoi chye htoi ai hte sung ai ga yawng mayawng chye chyang ai lam amyu myu hkrum nga ai hte, bum hpe jasit lu ai makam masham rawng timung, tsawra myit n rawng yang gaw, ngai hpa n rai nngai. Nye a arai yawng mayawng hpe ngai gam kau nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu ap kau ai rai timung, tsawra myit n rawng yang gaw, hpa akyu nga na n rai na i. Dai majaw ndai kaw daw kaji 1 hte 3 gaw, tsawra myit n nga yang, hpa mung i a kamat ya ai. Sumsing ga chye shaga i, amyu myu ga chye shaga, manu mana shamai sai chye lu ai, ya, hpa nga tim i, tsawra ai ngu ai n rawng yang gaw, laga sha re. Dai majaw dai ni, ndai tara nnan ngu hta, ndai tsawra ai ngu ai i, ndai gaw anhte matu i, action rai nga, grai ahkyak ai i, dai majaw tsawra myit n lawm yang gaw, hpa rai timung, bum hpe sit lu ai makam masham nga timung, i, lamu kasa ga chye shaga timung, i, nothing sha rai nna wa shi tsun ai. Dai majaw dai ni anhte sak hkrung lam i, langai hkra sak hkrung lam, anhte nawku hpung hta, tsawra ai myit nga yang gaw i, mahkra hpe magam hkawm lu ai. Shi tsun ai hpe i, hpa baw hpe tsun tsun i, tsawra myit rai jang anhte gaw, i, ndai gaw anhte lu shalai kau ai. Dai majaw matut na i, anhte nawku hpung hpe tsawra myit a foundation galaw na i, tsawra myit hpring hpring de gawde sa wa lu na matu i tsun mayu ai. Dan na, ndai kaji 4 kaw na 7 gaw anhte i, ndai tsawra myit ngu ai i, ndai lachyum rai nga. Tsawra myit ngu gaw i hkum tsup ai lam ngu ai hpa baw re, hkum tsup ai tsawra myit ngu ai hpa baw re. Tsawra myit a i ndai definition ngu ga le, anet adik hpe, ndai gaw tatut galaw na matu rai nga. Ndai gaw tsun yu gaw, ndai ya, ndai daw kaji 4 kaw na i 7 na i anhte English hku na ndai words ni hpe yu le yawng gaw verb rai nga. Verb ngu gaw i, Chyum laika hta grai ahkyak ai. Ya ndai English ga ni hpa ni i, chye shaga, ngai gaw manang ni hpe tsun ai, English ga chye shaga na, n chye shaga na, n ahkyak ai, n ahkyak ai, ahkyak gaw verb lawm a ahkyak ai gaw. Verb lawm yang masha yawng chye na, shi gaw action rai nga, i, verb lawm sai kaw na gaw, nang i, tura preposition ni i, subject ni, object ni, n lawm timung, verb lawm yang chye na sai. Ya, dai ni anhte i, mungkan de matut mahkai wa law i, anhte English ni dai ram chye n rai nga, rai timung, verb lawm ai majaw chye na ai rai gaw. Verb lawm yang shanhte yawng chye shachyaw la sai, i. Dai moi, Sara Mula tsun ga i, ndai mani hpa langai mi galoi madum ai le, shi maigan de zuphpawng sa na hkyen ai loi, shi grai myit ru ai da. Ngai English mung chye hpa baw wa sa tsun na i, shana yup mat ai nga, yup tung da yang madu jan bai su ai da. Ei, mai ma e hta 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 nga, dadi ya mi pa pyaw male ngu da. Madu jan bai tsun dan ai da. Madu jan gaw English shin ai sara ma re da. Shi gaw i, ngai gaw hpa mung n re ai, ngu na tsun mayu hku rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw amyu myi shabyin, Karai Kasang gaw amyu myi shabyin na de, ngu hpe tsun mayu na e, shi gaw English hku, i, I nothing, ngai hpa n re. Anhte ndai Jinghpaw hku, Myen hku, adik bai nga yang gaw, jaw ai hku rai nga, i, chyi sawn na le. Karai Kasang gaw yawng, God everything, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai. Dan jaw, I something ngai amyu mi gaw rai na re. Rawt tsun yang nga, yup su yup mang dai hku na jang she, shi English tsa ga le, verb le ma pa bu ngu dai i. Yang hpang jahku jahkum ya na i, I am nothing, God is everything. Dai majaw, I am something i. Tsun mi gaw, verb ngu gaw, grai hkyak, ya ndai love hte seng ai definition i, ndai gaw, kasa Pawlu ga yawng gaw verb re, action re ndai gaw, tat tup galaw na matu. Dai gaw, ndai gaw lang ai i, tense ni hpe yu loi mu, ndai gaw, moi ka da re majaw, ndai past tense hpe i, past tense hku na n ka da. Ndai verb ndai yawng gaw kasa Pawlu gaw i present tense hku ka da. Tsun mayu na universal i, htaw i htum hkra anhte ban hte ban galaw wa na matu lam e tsun ai. Past tense ka da sai kaw na gaw, dai gaw moi byin mat wa sai ngu na mai tsun ai ni i. Dai majaw ngai gaw galaw matsun ai. Ndai hkye hkrang la ai ngu ai i, ndai salvation hpe Chyum laika gaw past tense ne galoi n lang ai. Shi gaw present continuous tense i, matut manoi byin mat ai hpe nga ai. Tsun nga yang, hkye hkrang la hkrum ai ngu gaw ya ngut ai. Ngai gaw hkye hkrang la hkrum sai majaw ngut mat sai n nga ai. Shi gaw htaw Yesu hte hkrum ai shani she hkye hkrang la ai bungli gaw ngut ai re gaw. Ya nkau mi gaw hkye hkrang la ngut sai ngu tsun nga ndai gaw, shi a makam masham theology hku yang gaw grai shut ai hku rai. Hkye hkrang la ngu gaw galoi n ngut ngu nga. Yesu hte hkrum ai shaloi she hkye hkrang la ngu gaw ngut ai. Dai majaw, ndai kaw makasa Pawlu gaw ndai tsawra myit hte seng na action re ai majaw shi gaw, verb ndai ni yawng hkra gaw present tense hte ka da majaw, anhte gaw galaw ra ai i. Something to do i, not to say i. Tsun na matu sha n re, galaw na matu re. Dai majaw, ndai gaw tsawra ai myit gaw i, ndai gaw anhte lam i, 15 ram hpe mu lu ai i. Langai gaw galu kaba nga ai da i, tsawra myit gaw galu kaba nga ai. Myit kadun ai ni, pawt ai ni, n mai na hku rai nga, tsawra myit nga jang gaw i, myit grai galu, ya tinang kashu kasha ni a ntsa tinang myit galu hpa le i, shanhte pawt ting myit tinang gaw pyi, madat mayu rai nga, she pyaw rai nga, pawt ai hpe pyi naw, pawt ai hku nsen n na ai sha i, grai music, nai Sara Naw Mai hte Bawm Zun yaw na music ram i, madat pyaw ram rai nga, dai hku she na gaw i, dai majaw myit galu, tsawra myit gaw galu kaba ai, sumnung shingdi ai i, sumnung shingdi ai si ai, tsawra myit i, kadau kadap n re le i, sumnung shingdi ai, ndai gaw tsawra myit a action ni re lu yaw, manawn masham n nga ai. Ya dai ni anhte i, moi Korea ga grai yu ma ai Myen mung gaw i, Korea ga yang gaw hkying 800 htu sai kaw na gaw, i, ndai, hkying 7 kaw na gaw Korea ga dinghku nawku shana yup, nawp yup ku pyi n mai hpyi ai da, hkying 7 hkying 800 gaw. Ngai kalang mi yu hkrup ai le. Ndai manawn masham myit gaw masha hpe yup n pyaw shangun ai i, masha ndai hkumhkrang hpe mu, dinggai dingla lawan shangun na shadu ai. Shi gaw ndai myi man i, manu mana mazut ra le i, ndai yup shinghkan di naw manu mana ndai n hkru jang i, tsawra myit, ndai n rawng ai ni a myi man lata loi mi, grai chye lata ma ai le director ni gaw, manawn masham i n nga ai, grang ai ga n tsun ai. I, galoi mu i, grang ai ngu gaw i, grai grang ai le, ndai zawn e le i, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumdawng n rawng ai. I, nkau mi gaw i, grai gumrawng ai le, tsawra myit nang nga jang gaw, gumrawng gumdawng ga tsun na lam hpa n nga, n se n sa n galaw ai. I, tinang akyu n tam ai, selfish n nga ai i. Ya dai ni anhte mungkan ndai gaw selfish law ai dai rai nga. Selfish law jang mungkan ndai gaw i grau n tsawm n htap ai maga de du mat wa. N se n sa n galaw ai i. Tinang akyu n tam ai, sinbaw lahtep n nga, mara n tam nga ai, n ding n man ai hta n kabu ai sha, tengman ai lam hta kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkam ana nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai hte, yawng mayawng hpe shakut sharam nga ai. Ndai gaw, tsawra myit a i ndai lachyum rai nga. Dai gaw, dai ni anhte ndai mahkra gaw action rai i, manawn masham myit n mai rawng ai ni, n se n sa myit n mai rawng ai ni i, ndai gaw Hkristan sha n re le i, Hkristan n re ni pyi kalang nang Hkristan ni hta grau tsawra myit nga ai. Ya kalang nang ngai gaw i, Hkristan ni kaw she tsawra myit mat na she, Hkristan n re ai i, ya anhte Myen mung gaw Myen n hkrak ai nga tsun, Myen hkrak ai grai nga gaw, Myen hkrak ai i, anhte Jinghpaw ni hta pyi grau hkrak ai ni grai nga gaw, anhte Hkristan ni pyi naw kalang nang i tsawra myit mi tsun ai hte maren, n lu madun timung, Myen ni pyi naw i, tsun nga yang gaw, Myen n re i, Myen Sam wa gala ni pyi naw, grai tsawra myit kaba ni mung, i anhte makaw grup yin hkan grai nga nga hpe mu du ai. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai gaw i, tsawra myit n lawm yang, hpa mu i, nothing alaga re ngu hpe shadum ngut ai hpang, tsawra myit gaw action ngu ai hpe, ndai gaw i, shi tsun da ai. Ngut yang, kaji 8 de 13 gaw tsawra myit gaw i, permanent i, htani htana re ai. Ndai temporary i, jahkring mi a matu n re ai, tsawra myit ngu gaw for long life i. Dai majaw anhte dinghku i, tsawra hkat na dinghku de loi, yak ting pyaw timung, i, jam jau timung, n hka na i. Ndai gaw dai permanent rai nga, prat tup na matu rai nga, tsawra myit ngu gaw jahkring na matu n re i, prat tup na matu re. Dai majaw 8 kaw na i, 13 gaw, tsawra myit hte i, ndai permanent re lam e tsun ai i, tsawra myit gaw galoi mung htak chye ai n rai, myihtoi chyehtoi lam yawng gaw hkoi mat na ra ai. Ga amyu chye ai lam ni yawng mung shasim mat na ra ai da. Chye jang ai lam ni rai yang gaw hkoi mat na ra ai. Kaning rai nme law, chye sha, chyen mi sha mi anhte chye ga ai hte, daw chyen mi sha mi myihtoi htoi ga ai. Rai timung, dai hkum tsup re ai gaw du ngut jang, daw chyen re ai hkoi mat na ra ai. Ngai ma kaji naw rai nga yang, ma ga ngai ga ai hte, ma myit naw rawng nna, ma a myit mang ai hku sha naw taw nga nngai. Ya ngai salang wa jang she, ma kaji a lam ngai shingkang kau nngai. Ya gaw, gumwai hku rai nga ai jam na shingna sha anhte naw mu ga ai. Rai timung, dai shaloi e, myi man yawng let mu, myi man yawng let mung dai mu na ra ga ai. Ya gaw daw chyen mi sha chye nngai, dai shaloi e Karai Kasang ngai hpe chye jang ai zawn, ngai mung chye na ring ngai, ye. Tsawra myit ngu gaw tsun nga yang, jahtum pyi naw e, tinang Karai Kasang hpe mu ai chye ai madang kaw du rai nga. Dai majaw tsawra myit rawng jang masha gaw e, nai dinghpring wa na, san seng wa na, ngu jang, Karai Kasang hpe pyi tinang mu chye ai kaw, anhte madang de du mat ai lam hpe anhte lu la na re. Dai majaw, ndai gaw kasa Pawlu gaw e, magum bu da gaw, ya chyawm gaw makam masham myit mada ai hte, tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai. Rai timung, dai hta grau kaba gaw tsawra myit rai nga ai. Makam masham hte e myit mada ai lam n ahkyak ai hpe tsun ai n re. Ndai a foundation gaw tsawra myit gaw rai ra ai ngu hpe tsun ai. Dai majaw anhte a myit mada ai gaw tsawra myit hta npawt gaw de na myit mada ai hpe anhte gaw, i, shani shagu myit mada let hkawm sa ra ai. Kamsham ai mahkra gaw tsawra myit hta npawt gaw de na kamsham ai lam anhte ni nga ra ai. Ndai gaw, dai majaw, tsawra myit n lawm ai myit mada ai lam, tsawra myit n lawm ai kamsham ai lam gaw, kaman sha re ta, i, mi anhte na gaw tsun sai. I, ndai, lamu kasa ga ni, i, bawng hpe sit lu ai makam ni, rawng timung laga sha re ta. I, dai majaw, dai ni anhte, ndai, i, ndai tsawra ai, i, tara nnan ngu ai, ndai daw hpe anhte sa wa shaloi gaw, ndai gaw, ya ngai i jahtum hku na i tsun yu wa, i tsun yu n-gun jaw mayu gaw i, anhte tatut sa ga, i, tatut sa ga. Dai ni anhte nawku hpung hta, anhte a, i, ndai mat nga ai tsawra myit hpe anhte tatut bai shagrung ga. nawku hpung hta mat nga ai myit mada ai hpe anhte matut na e shaja ga. Nawku hpung hta mat nga ai makam hpe anhte shangang ga. Dinghku hta, uhpung hpawng hta anhte shangang ga e. Anhte mungdan hta anhte shangang na lam ahkyak ai ngu hpe tsun yu ai. Dai majaw anhte ya ndai kasa Pawlu shagun ai e, ndai Ehpesu hpung masha ni hpe shagun ai laika daw kaba 4 kaji 15. Ndai gaw dai ni anhte KBC nawku hpung a shaning 50 e moi na anhte jaw masat ngut ai hpang, shaning 50 ning ndai ga baw de sa ga ngu na jawm lata ga ai. Dai hpe sha anhte ya shaning 50 ning ya 2027 gaw anhte shaning 50 ning hpring sai. Dai gaw anhte du na shaning 50 ning hpa baw ga baw de bai sa ga ngu loi anhte KBC gaw, ndai ga baw sha lang ga, e, ndai ga baw hte sha law sa ga. E, ndai ga baw gaw, e, anhte matu grai lachyum sung ai, e, dai mung tsawra myit rai nga, ndai, e, ndai daw kaba 15 hta, e, ndai 14 kaw na le, e, shing rai, anhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha a n hkru n hkra ai, maw da ai, hkalem hkalaw ai hpaji hte maren, nbung ngu ai, sharin shaga ai lam shagu hpe dang, shagu kadau kadap ai hte, n hting n htang n hkam, n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ye. Tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang da, yaw. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung gaw, ye, anhte asak hkrung lam gaw, anhte a, ye, ndai dinghku hta, ye, tengman ai shagu mung n jaw ai, ye, tengman ai shagu mung tsawra myit n nga yang majan ni lu yaw. Naw teng ai tsun na tsawra myit n nga jang mung, alaga sha le. Ngai gaw ndai hpe, ye, ga shawn nye asak hkrung lam hta, ye, myi hte jaw sakse lahkawng hpe ngai, ye, mu ai hku rai nga, langai gaw, Philippine na changes hpe yu ai shaloi, Marcos, ye, ana shin n hpru dik ai. Rai timung, changes galaw ai, ye, Philippine mungdan kaw na, ye, ndai father ni, ye, ndai sister ni gaw, hpung magam gun ni gaw, woi, ye, Philippine gaw Hkristan mungdan rai nga, ye, dai majaw, tsawra myit hte, ye, nampan ni, ndai sanat pyawng kan bang ya, hpyen la ni hpe kyu hpyi ya, ahpum, Marcos wa gap u nga ting pyi naw, ndai gap na ni wa, ndai mung shawa tsawra myit hpe mu ai shaloi gaw, n gap mat ai majaw, hpang htum gaw Marcos wa hpraw mat ra. Tengman ai i, ndai mungdan ting na i, ndai gumlau ai i, ndai rawt, ndai i, san da bya ai rai nga, demonstration rai nga. Rai timung, tsawra myit lawm ai majaw, Philippine gaw, i, ana shin wa hpraw mat ra. Dai ni anhte Myen mung gaw 88 ngai gaw tatut rai nga, Yangon kaw nga ai, hkan yu ai, jaw ai tsun ai chyu re, yawng tsun ai jaw ai, jawng ma ni tsun ai, mung sha ni tsun ai jaw ai. Rai timung, manghkang gaw hpa ta nga yang e, tsawra myit n lawm ai. Tsawra myit n lawm ai majaw, hpang jahtum gaw gap sat ra mat ai. Ngai galoi mung tsun ai, ngai hpyen na re ai, ngai mung gap ai gaw, hpa majaw, e, tinang gap na shawng gaw, sanat shachyen na man gaw, labu sa malu dan, maitang sa kadawng dan ya e, amyu myu matsa mawa galaw ai ni hpe gaw, kun wa yang gaw she gap law. Tsun nga yang, anhte Myen mung na tengman ai lam gaw, hpang jahtum tsawra myit n lawm ai majaw, zero de du mat ra. E, ndai hpe mu lu ai. Dai majaw, ya ndai gaw tsun ai e, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, da e, dai ni anhte KBC Japan e, tengman ai ga hpe tsun ga, tsawra myit hte tsun ga, tsawra myit e. Tsawra myit hte tsun yang, shut timung yin la na grai loi lu ya. Tsawra myit hte tsun yang, hpa manghkang n nga, tinang shut ai hpe mung shut ai hku hpa tsun na i, agam na lam n nga. E, tinang akwet hte i, tinang a maw lanyet hte, tinang i, tingkyeng hku na tsun shaga lam nga yang chyawm me, nang shut timung shut ai ngu n tsun ku e. Nang magap na re. Jaw ai shut ai hpe mung i, jaw ai hku nang si du hkra magap na ra ai. Dai gaw n jaw ai hku na tsawra myit n rawng ai i, tingkyeng myit a majaw shut ai ngu hpe n tsun gwi ai gaw e, tsawra myit n lawm ai hkungri re. Tsawra myit lawm jang, shut ai hpe mung, a, ngai shut sai e, ngai dai hku n jaw shada. Ya dai ni ga shawng e, ndai OKBC masing de seng na masha ni ngai hpe grai tsun ai. Ngai tsun ai, ngai gaw ndai hpe tinang a akyu amyat lu na matu ngai galaw bungli n re. Dawdan na galaw ai, lama shut wa jang mung ngai jin la na gwi gwi sha re. Ngai shut ai e, ngai ndai zawn n yaw shada rai timung, ndai zawn byin mat jang mu e, ngai sorry rai sai e, ngai shut sai sharai na. Ngai hta hpa lit n li ai, hpa majaw, ndai a majaw, ndai bungli a majaw ngai akyu e, ngai tingkyeng nye a lu lawm lam, nye a galu kaba lam, nye a dinghpawt lam ngai hpa n myit ai. Tsawra myit hte galaw re ai majaw, shut jang mung ngai gwi gwi sha shut ai ngu tsun lu ai. Dai majaw, tsawra myit hte tengman da hka hpe tsun nga yang mung, dai rai nga. Nang tsawra myit hte sha tsun nga yang e, nang hpa manghkang nga, hpyen ma n nga e, nang hpe daw sat na masha ma n nga. Dai majaw, ndai anhte gaw e, tsawra myit hte tengman ga hpe tsun nga ai jang she e, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na e, dai ni anhte makam masham hta, anhte e, sut masa, mung masa e, hkai lu hkai sha e, htung hking, yawng hkra amyu langai kaba wa na matu gaw, tsawra myit hte tengman ga hpe tsun nga ra ai, ngu ai e, dai hpe rai dan jawng ai e, jahtum hku nna e, dai gun ginchyum mayu gaw, anhte tara ngu ai gaw e, dai ni anhte nga ai. Ndai tara hpe anhte gaw tsawra myit ngu ai hte anhte gaw gun hpai ra ai, hkan sa ra ai. Ndai tara ngu gaw masha galaw da re jaw, mai sharai ai e, mai garam ai, mai tawn kau ai. Ring tsawra myit ngu ai gaw galoi mung nga nga jang, hpa manghkang n nga. I, dai majaw tsawra myit hte matut nna anhte e shawng de galu kaba sa wa ga e. Langai hte langai e tsawra ai myit hte nawku hpung hpe gaw gap ga, dinghku hpe gaw gap ga, tsawra myit ngu gaw galoi mung e, prat tup na matu re, jahkring jahkra na matu sha n re e, prat tup na matu, htak chye n re nga tsun yang, galoi n htak ai, galoi muk hkum tsup na e, yawng mayawng hpe chye na, yawng mayawng hpe e, hkam sharang ai ngu gaw dai rai nga, dai majaw, tsawra ai myit hta anhte a shawng lam hpe matut na e, tengman ai lam hta matsap ga e, galu kaba lam hta matsap ga yawng e, ngwi pyaw simsa let e, rawt jat galu kaba wa mu ga, ngu na ndai mungga hte jahkum htim ai law, chyeju kaba sai. Na a asak hkrung lam, myit dai lam yawng byin lu ai dan hta, Madu a chyeju malap n mai dum nga u. Anhte hkawm sa ten, yak hkak jang jau hkyin dut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum tsang, makam hkum yaw,